finanseira, banku no instituisaun mikrofinansa, fó ona ba ita-nia ekonomia hamutuk 724 milhões. Totál osan, outstanding credit. Maibé husi totál osan ida-ne'e, barak liu maka ba kréditu indivíduu. Tanba sá mak kréditu indivíduu, ita bolu dehan multi-purpose loan. Ida-ne'e mak barak, tanba indivíduu barak mak uza sira-nia saláriu hanesan garantia. Ne'ebé ke seguru ba banku sira hodi fó empréstimu. Ba setór potensiál sira, sira hetan kréditu ne'ebé ke uitoan de'it. Por ezemplu, iha 2025, setór agrikultura hetan de'it 10,4 milhões, manufatura hetan de'it 7,5, ho tan turizmu 31,5. Agora, setór ne'ebé ke hetan mós osan uitoan, barak uitoan kompara ho kréditu indivíduu maka komérsiu no finanseiru ninian. Ne'ebé ke hamutuk 188. Sira karik dadus sira-ne'e bele fasilita para ita halo diálogu tanba sá setores produtivus sira hetan atensaun mínimu husi banku sira ne'ebé ke agora. Entaun, husi ne'e, tuir ami-nia hanoin, Banku Dezenvolvimentu ne'ebé ke governu planu atu estabelese ne'e nu'udar solusaun ida, solusaun ida fali maka títulu rai, títulu, sai títulu, rejistu títulu, ida-ne'e solusaun ida, i lei sira ne'ebé ke aprova ona hanesan rejime garantia mobiliáriu, padraun kontabilidade ne'ebé ke agora daudaun iha, tanba sá mak padraun kontabilidade importante. Ha'u dala barak husu banku sira nu'usá imi la fó kréditu, imi-nia osan barak. Sira dehan sá, ita-nia setór privadu balu, balu, mai ami husu dehan imi-nia relatóriu finanseiru halo oinsá. Sira labele aprezenta. Entaun, sira dehan kuandu la iha relatóriu finanseiru, la iha planu negósiu, risku mai ami atu fó kréditu ba ita-boot sira. Nune'e padraun kontabilidade ne'ebé ke Ministériu Finansas agora prepara daudaun, sei tulun ita-boot sira para ita-boot sira bele halo relatóriu finanseiru ho di'ak, hodi fasilita ita-boot sira asesu finanseiru. I depois rejime insolvénsia ne'ebé ke MEKAE ho Parlamentu aprova ona, no mós literasia finanseira. Buat ida simples de'it ba ita-nia maluk setór privadu sira. Literasia finanseira ne'e, ha'u hakarak foti ezemplu ki'ikoan ida de'it. Labele kahur despeza privadu ho despeza negósiu. Timor ne'e barak maka sei kahur rua ne'e. Despeza privadu ho despeza negósiu kahur hamutuk. Projetu sai, bá ona banku. Di'ak. Mas ida projetu ne'e despeza negósiu. Bá vale ne'e despeza privadu. Ne'ebé ita kahur hamutuk dala ruma buat ne'e la di'ak. Tuir fali mai, ida-ne'e atu hatudu diferensa entre funan ba kréditu no mós funan ba depózitu. Funan ba kréditu iha 2025, tun uitoan de'it, ba 10,4% husi 10,6% iha 2024. Maibé, banku balu maka hahú hatun ona ba visit ida. Saida mak ha'u hakarak hatete iha ne'e katak, banku barak mak mai ko'alia ho ami katak, ba kliente sira ne'ebé ke ami fiar, ami tuir sira, ami dehan ita-boot sira hakarak kréditu ka lae. Ba sira ne'ebé ke ami la fiar, mai dala ruma harohan mós ami la fiar. Ou dala ruma fó mós ninia funan boot. Ida-ne'e atu hatete katak ita presiza hadi'a ambiente, tantu husi setór privadu, ambiente kréditu em geral, no mós kuadrus legais sira ne'ebé ke importante, no banku sira também, sira presiza hadi'a sira-nia servisu. Ok. Ida-ne'e ha'u hakarak ba uza tempu uitoan hodi esplika. Iha tinan 2025, ita hasai osan hodi sosa sasán, ka importa sasán husi rai-liur hamutuk 960 milhões. Osan sai ba rai-liur husi ita hodi sosa sasán. Ita hetan osan husi esporta ita-nia sasán 126 milhões. Ne'ebé 960 ne'e ba setór privadu, hanesan ohin hatete, tenke sai oportunidade ba ita-boot sira. Halo nu'usá para osan sira-ne'e balu hela. Husi osan ne'ebé ke gasta ba rai-liur, ba sosa sasán intermediária, hamutuk 345, ba konsumu hamutuk 337, no mós ba sirte. Agora, buat ne'ebé ke ha'u hakarak hato'o iha ne'e maka, o sira nota, se reál ne'e por volta de 66,3 juta US dollar ne'ebé ke ita gasta ba rai-liur hodi importa produtu sereais mai. Ba ami Banku Sentrál nia hanoin, ida-ne'e sai oportunidade boot ba ita-nia setór privadu rai-laran hodi halo nusá para osan sira-ne'e balu hela iha Timor-Leste. Ba fali esportasaun de servisu. Ne'e interesante. Esportasaun de servisu, ita esporta 142,9 milhões. Mas importasaun de servisu, ita gasta 473,1 milhões. Importasaun de servisu ne'e saida? Viajen no paseiu. Ita sai ba rai-liur, ita paseiu ba rai-liur. Ema presta servisu mai ita tanba ita ba rai-liur, ne'e hamutuk 203 milhões. Tanba ne'e maka ha'u haree hanesan ida-ne'e oportunidade sira ne'ebé ke aprezenta ba ita-boot sira, hodi nune'e orsida diskusaun ne'e ita bele ko'alia para halo nusá osan balu ne'e hela. Oke. Ida-ne'e hanesan tabela simples, maibé tabela ne'ebé ke aprezenta oportunidade. Ó la hatene, tabela la sai hotu karik, ne'e? La aprezenta oportunidade. Ita-boot sira bele haree iha ne'ebá. Sereál 95,7 milhões, mas ida-ne'e dadus 24 nian, ha'u hanoin slide ne'e mak la sai hotu, husu ba. Mas saida mak ami hakarak hatete iha ne'e, ita gasta osan 66,3 milhões hodi sosa produtu sereais, inklui foos, sai sira-ne'e, hodi mai iha ita-nia rai, sai oportunidade ba ita-boot sira para osan sira-ne'e balu hela. Ita mós sosa besik no 30 milhões ba produtus na'an. Na'an sira-ne'e mós ita sosa, ita gasta por volta de 30 milhões iha 2025 hodi importa mai iha ita-nia rai-laran. Ha'u hanoin se karik setór privadu rai-laran maka bele haree ida-ne'e hanesan oportunidade, osan balu bele hela. Ha'u bá liu fali remiténsia, lalais. Remesa, deskulpa. Remesa iha 2025, ne'ebé ke ita hetan husi ita-nia labarik sira servisu iha rai-liur, hamutuk 181 milhões. Ne'e boot, tanba nia reprezenta por volta de 10,3% husi ita-nia PIB. Tanba ne'e labarik sira-nia kontribuisaun ne'e boot tebes. Sira servisu iha rai-liur, sira haruka osan mai, osan ne'e kompara ho ita-nia ohin. Kafé ninian, kafé iha 2024 ou 25, ita esporta de'it 36 milhões. Labarik sira iha tinan ida, sira haruka 191 ou 181 milhões mai iha ita-nia rai-laran. Mas ida-ne'e barak liu mai husi maluk sira ne'ebé ke servisu iha UK, tuir fali mai ho Austrália, tuir fali mai ho Koreia do Sul. Maibé, ita-nia osan ne'ebé ema sira mai servisu iha ne'e, hodi lori sai ba liur mós la'ós uitoan. Hamutuk 109 milhões iha 2025. Ida-ne'e ba sira ne'ebé servisu iha setór privadu, hanesan badaen sira dala ruma ita uza ema Indonézia, ita selu, nia lori osan ne'e sai ba liur, no mós sira ne'ebé ke servisu iha setór públiku. Hanesan asesór estranjeiru sira ne'ebé ke servisu iha governu, selu, sira haruka osan ba sira-nia rai, ida-ne'e maka tau hamutuk kontribui ba 109 milhões. Nune'e ha'u hanoin foku espesiál ha'u hakarak ba setór privadu ninian. Setór privadu ninia osan ne'ebé ke tau iha ita-nia ekonomia hamutuk iha 2025 hamutuk 101 milhões. Setór públiku ninia investimentu iha ita-nia ekonomia 348. Ya, ita-boot sira bele haree iha ne'ebá. Agora, sobre kontribuisaun em termos de persentajen, em termos de investimentu, nia kontribuisaun ba ekonomia, setór privadu ninian hamutuk 5,7. Sai nafatin. Ha'u hakarak motiva katak ita-boot sira-nia kontribuisaun ne'e maski seki, maibé sai. Ita espera katak tinan oin bainhira ita halibur fali, aumenta ne'e la'ós aumenta uitoan, aumenta barak. I depois, ita kuandu haree katak durante tinan lima ikus ne'e, setór privadu ninia investimentu halai liu ba setór ida ne'ebé? Konstrusaun, primeiru, fa'an sasán, segundu, tuir fali maka ba manufatura. Ou tuir fali mai ba informasaun no telekomunikasaun. Katak ita-boot sira ne'ebé ke barak iha fatin ida-ne'e, ita-boot sira mós kontribui hodi tau osan barak iha dezenvolvimentu de infraestrutura, balun loke loja hodi fa'an sasán, ba setór sira hanesan prodús sasán, hanesan manufatura sasán, ida-ne'e sei uitoan. Espera katak ba oin ita sei tau osan barak, investe barak iha setór manufatura no setór produtivu. Agora ba osan sira ne'ebé ke mai husi rai-liur, mai tama iha ita-nia rai, ka ita bolu dehan FDI, Foreign Direct Investment. Ida-ne'e dadus 2025 nian ami seidauk iha, mas 2024 nian ami iha. Ida-ne'e mós hatudu tendénsia ne'ebé ke kuaze hanesan ho investimentu privadu iha rai-laran. Katak sira ne'e, maluk sira ne'ebé ke lori ita sira-nia osan mai husi rai-liur mai rai-laran ne'e mós foku liu ba projetu de konstrusaun ou investimentu iha área konstrusaun, tuir fali mai maka fa'an sasán, hanesan ita haree loja barak ne'ebé ke nia na'in mai husi ema estranjeiru, no mós servisu sira seluk, hanesan servisu finanseiru no seguru. Tanba ne'e maka polítika ita halo diálogu para ita haree oinsá atu fasilita malu hodi dirije osan balu, ou osan sira-ne'e balu halai ba setór produtivu sira. Agora, setór ne'ebé ke hetan kréditu barak liu husi setór finanseiru hanesan ohin ha'u esplika ona katak ba konstrusaun, ba komérsiu no finansas, no ba indivíduu. Ba turizmu iha uitoan, ba setór produtivu sira seluk ne'e sei ki'ik tebes. Ba fali setór privadu ninia kontribuisaun ba kriasaun de empregu. Ita haree katak kriasaun de empregu barak liu mai husi setór fa'an sasán, katak ida bisnis ne'ebé ke fa'an sasán mai emprega timoroan barak liu, tuir fali mai ho konstrusaun, i depois maka tuir fali mai ho setór sira seluk. Nune'e, ita bele hatete katak dala barak ita haree, oh, ema fa'an sasán barak demais ona, mas husi parte ida ne'ebé ke ita bele, parte kriasaun de empregu, sira di'ak tanba hatudu katak sira kria empregu ba ita-nia maluk sira. Atu konklui, ha'u hakarak hato'o mensajen ida iha ne'e katak, ba setór privadu, maski ho dezafiu sira ne'ebé ke ita hasoru, ita-boot sira kontinua halo investimentu tanba Estadu, liuliu governu, asegura estabilidade makroekonómiku iha ita-nia rai, ho indikadór sira hanesan hatudu iha ne'ebá. Katak ita-nia kresimentu ekonómiku kontinua sa'e, ita-nia inflasaun ki'ik, ita iha osan hodi gasta, tanba osan ekonomia rai iha, i depois kréditu ba ita-boot sira maski sei ki'ik, maibé kontinua aumenta, no mós setór privadu, ita-boot sira-nia dezempeñu iha 2024 besik ona alvu ne'ebé ke governu trasa, tanba ita-boot sira-nia kresimentu 8,8%, governu dehan 10% kada tinan, ne'ebé ke besik ona. Espera ke tinan oin atinje ona. Só ke ita mós tenke konsiente katak ita mós iha dezafiu uitoan. Dezafiu ida maka défise fiskál sei boot tanba reseitas doméstika seidauk sufisiente hodi suporta ita-nia despeza totál. Segunda maka ita-nia produtividade sei ki'ik, nune'e ohin 900 e tal milhões ita importa sasán husi rai-liur mai tanba produsaun rai-laran la iha, i depois ita-nia kontribuisaun husi setór privadu ba kresimentu ekonómiku foin 5,7%. Ita espera katak kuandu atinje ona 15 ba leten, ida-ne'e ita iha diresaun ne'ebé ke loos. Nune'e, saida mak presiza hadi'a, ne'e hanesan ami fó informasaun de'it, mas diskusaun detalle, orsida señór ministru mak hato'o ba ita-boot sira, katak tuir ami-nia hanoin, títulu rai ne'e importante, dijitalizasaun ne'e importante, i depois kontinua halo investimentu iha setór infraestrutura, adia klima de investimentu, ho tan sasán sira seluk. Tanba sasukat ne'ebé ke iha hatudu katak ita sei iha okos liu em termos de ita, sasukat sira ne'ebé ke ita uza hodi fasilita dezenvolvimentu no investimentu setór privadu ita-nia rai-laran. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak aproveita oportunidade hodi agradese ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigadu. Obrigada wa'in ba Governadór do Banku Sentrál. Tuirmai, ita sei tama ona ba serimónia lansamentu relatóriu ekonómiku Timor-Leste ba tinan 2025. Para ne'e, ho respeitu, konvida kedas Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, Señór Carlos Francisco Carvalho Leite, Governadór Banku Sentrál, no Prezidente CCIT. No mós, ami konvida ho respeitu Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Mariano Assanami Sabino. Exelénsias, senhoras e senhores, agora to'o ona iha momentu istóriku ida ba ita-nia nasaun Timor-Leste. Momentu ne'ebé hatudu ita-nia hakarak atu hametin ekonomia nasionál liuhusi parseria entre governu no setór privadu. Ho laran metin no espíritu nasionalizmu ne'ebé aas, ita hamutuk atu loke dalan ba futuru ida ne'ebé di'ak liu ba povu tomak. Ho ida-ne'e ami husu ita hotu atu asiste hamutuk. Iha ne'e sei iha botaun ida iha oin. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, ne'e agora Governadór no mós Prezidente CCITL, ita sei muti botaun iha oin, depois iha ekran ita sei countdown ka sura hamutuk atu lansa ita-nia relatóriu ida-ne'e. Ita hahú ita-nia countdown. Haat, tolu, rua, ida. Pada ita lansa ona relatóriu ekonómiku Timor-Leste ba tinan 2025. Di'ak, ita hotu basa liman de'it, hodi ita lansa ona Relatóriu Dezenvolvimentu Ekonómiku ba tinan 2025 nian, Timor-Leste, produsaun Banku Sentrál Timor-Leste. Di'ak, ita loke lai dalan. Tanba tuirmai sei iha kedas diskursu. Maibé molok sira-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei entrega kedas relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2025. Iha kópia balun ne'ebé mak prodús ona i sei entrega mós ba ita-boot sira, ne'ebé mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei entrega agora. Ba ita-boot sira ne'ebé maka hakarak atu iha kópia relatóriu ida-ne'e, iha ekran QR code ne'ebé disponivel atu ita-boot sira bele scan hodi hetan mós kópia. Karik ita la konsege scan QR code, bele diretamente ba iha ita-nia website, Safari ou Google. Ninia website, unito.net/BCCL Annual Report 2020. Exelénsia senhoras e senhores, por favor, ita bele klik. Ho onra boot, iha oportunidade ida-ne'e, ho respeitu tomak, ami konvida Sua Exelénsia Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru Timor-Leste nian, atu fó nia orientasaun ba ita hotu. Mai ita fó tempu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Favór, tuur. Señór Helder Lopes, Governadór Banku Sentrál de Timor-Leste, Señór Jorge Serrano, Prezidente da Câmara de Comércio e Indústria, membros do Governo, senhoras, meus senhores cidadãos. Aproveito a oportunidade de realizar para aqui. Olá, Emerson Teves. Mai ohin ha'u mai iha ne'e hato'o diskursu iha lansamentu ofisiál relatóriu kona-ba dezempeñu ekonómiku Timor-Leste 2025, ne'ebé ohin governadór hatudu tiha mai ita. Ohin ita mai hamutuk iha ne'e atu halo mós diálogu ho setór privadu kona-ba kestaun ne'ebé sei molda ita-nia futuru, atu oinsá Timor-Leste bele harii ekonomia ne'ebé la'ós Estadu mak impulsiona, maibé mós ho enerjia, inisiativa no investimentu husi setór privadu no governu. Kestaun ida-ne'e mak ohin ita foti iha diálogu ne'ebé sei akontese. Iha tinan sira foin hahú ita-nia independénsia, ita-nia knaar klaru tebes, ita tenke garante pás no harii Estadu. Ita halo ida-ne'e iha frajilidade laran, ho rekursus limitadus, la iha osan, no ho fitar boot husi konflitu ne'ebé ohin loron sei eziste iha sosiedade. Maibé, ita mós komprende katak frajilidade la'ós kondisaun ida ne'ebé permanente, hanesan buat ida ne'ebé ita bele ultrapasa ba uniaun konstrutivu. Ita fó prioridade ba rekonsiliasaun, tantu iha rai-laran, promove Indonézia, tanba ita hatene katak la iha pás, sei la iha dezenvolvimentu. Ao mesmo tempo, ita foti desizaun ne'ebé sei molda ita-nia futuru ekonómiku. Iha 2005, ita kria Fundu Petróleu, atu asegura katak kontribuisaun ne'ebé mai husi ita-nia rekursus naturais, klaru, ita bele jere ho forma responsavel ba interese ita-nia povu nian no ba tempu naruk. Tanba ne'e mak mosu osan povu nian, jere ho di'ak. Ita entrega jestaun Fundu Petróleu Petrolíferu iha Banku Sentrál independente nia liman, ne'ebé hatudu importánsia ekonómika nian. Ohin ita hotu haree, apresia tebes, no admira kapasidade husi ita-nia Banku Sentrál. Dezde nia kriasaun, Banku Sentrál jere fundu ne'e ho profisionalizmu no transparénsia. Estabelese Fundu Petróleu, ita presiza mós garante pás iha ita-nia país. Tanba ne'e maka ita hasoru iha 2005 to'o 2007, 8, krize boot ida ne'ebé ita konsege duni, ita konsege duni rezolve. Ita sei lembra katak iha 2009, iha okaziaun da segunda baixada do referendu, povu Timor bele hamutuk hodi deklara adeus konflitu, bem-vindo dezenvolvimentu. Konkista estabilidade, ha'u, bainhira ita hetan tiha estabilidade iha ita-nia rain, ita hahú planeamentu ida ba longu prazu. No halo konsulta nasionál ida atu define prioridades ba futuru. Tanba karik, ha'u sala. Bainhira ita kaer ukun, ita tenke iha vizaun ida, tenke iha estrada ida ne'ebé hatudu ita atu bá ne'ebé. Tanba ne'e mak iha 2011, povu Timor define nia vizaun, nia planu estratéjiku de dezenvolvimentu atu implementa entre 2011 to'o 2030. Núkleu ka esénsia vizaun nian maka atu proteje ita-nia soberania nasionál no harii nasaun ida ho ekonomia ne'ebé forte no populasaun ida ne'ebé saudavel no bem edukada. Atu alkansa objetivu ida-ne'e, ita hatene katak etapa tuirmai iha ita-nia dezenvolvimentu maka tenke harii infraestruturas nasionais, infraestruturas básicas, katak infraestrutura ne'ebé ita define mak sai baze ba dezenvolvimentu áreas sira hotu. Primeiru, ita harii sistema jerasaun de distribuisaun enerjia elétrika atu lori eletrisidade ba populasaun tomak iha ita-nia país. Bainhira governu tama, iha meados de 2023, sete barak tebes, ohin loron esforsu an, suku hotu-hotu hetan tiha ona, falta 193 aldeias ne'ebé sei esforsu to'o tinan ida-ne'e, la iha aldeia ida ne'ebé la hetan. Tuir fali mai ita iha rede rodoviária atu liga ita-nia komunidades no permite empreza sira bele espande no dezenvolve an iha ne'ebé. Tanba agora mós, depois de ita harii tiha infraestrutura infraestruturas nacionais, redes nacionais, ita agora tama ba estradas, portu, Portu Basuki, ba aldeias, tanba ida-ne'e mak tenke, tenke infraestruturas básicas, i aldeia ida ema moris bele bá hetan buka asisténsia médika, labarik sira bele bá eskola, sasán ne'ebé prodús karik bele bá merkadu, buat sira-ne'e hotu. Agora, ita mós liga ba merkadu submarinu, internet, mai ita-nia kosta, atu fornese internet ho velosidade aas ba ita-nia populasaun, ba empreza sira, hodi liga Timor-Leste ba mundu. La kleur, ita sei hahú rekualifikasaun ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi halo sai fasil liu deslokasaun ema, emprezas, no investidores, sai tama mai Timor-Leste. Señora no señór sira, ita harii sosiedade ne'ebé moris hakmatek, tolerante no Estadu demokrátiku ne'ebé respeita dignidade umana no Estadu de Direitu. Kompara ho rai barak tebes iha mundu, no kleur liu ita. Husi kedas 1960, 1970, ita la'ós gaba an, maibé kontente katak ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku funsiona di'ak. Saida mak ita halo, la halo buat hotu-hotu, mas saida mak ita halo, bele garante ona ita atu la tama ba oin. Etapa tuirmai ne'e maka harii ekonomia ne'ebé ita-nia setór privadu maka sei impulsiona. Ohin temi Estadu, Estadu tenke instituisaun ne'ebé di'ak, ema sira ne'ebé bá servisu iha Estadu tenke hatene sira-ne'e la'ós atu bá simu osan, maibé servisu ba defende rai ne'e, dezenvolve rai ne'e, no dezenvolve povu nia moris. Maibé ita mós iha prosesu konstrusaun de nasaun. I konstrusaun de nasaun la'ós de'it Estadu, Estadu sei hamutuk, sei koopera, halo lejizlasaun karik, halo rezolusaun karik, halo governu karik, ho sosiedade no mós liuliu ho setór privadu nasionál ou internasionál, mas ita buka atu foku liu ba setór privadu nasionál. Ohin iha aprezentasaun PCTL nian ita haree lakunas barak tebes. Lakunas barak tebes. Tanba ne'e mak diskusaun hanesan ohin nian, ita sei repete. Sempre ke ita presiza para ita haree ba sé loos mak partisipa, sé loos mak atu buka ekonomia iha país, setór privadu. Hatene ona iha prosesu de desentralizasaun iha fatin hotu-hotu, ha'u la hatene se ohin mai husi munisípiu sira mai ka lae, se mai, sin, temi, temi. Ita-nia mundu, ita-nia hanoin, ita-nia vizaun. Ita haree didi'ak ita-nia oportunidade atu halo saida. Porque ha'u tenke bele mós, mós tenke bele. Buat hotu-hotu, ita importa. Ita importa buat hotu. Tanba ne'e maka hakaas beik, hakaas beik, husi União Europeia, mas no nível sosiedade, ita-nia povu agora, haree de'it mak mobile, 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 sira ki'ik, sira mobile, mobile de'it. La'o la haree malu ona, ne'e de'it, ne'e de'it. Tanba ne'e maka iha setór produtivu iha problema boot. Tanba sira lakohi ona fó ain, fó liman, hakarak de'it mobile, mobile. Ita haree ne'e duni, ita diskute bem, hasoru malu de'it ho setór privadu, tanba ne'e. Mas se bele hatudu katak timoroan sira bele iha vizaun ida ba futuru. Ida karik ba saida mak nia bele halo. Tanba ruma, sopeni, razaun sira. Lalika husu, labele husu ba Estadu, saida mak Estadu tenke fó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele halo ba rai ne'e, ba povu ne'e. Tinan kotuk, tinan kotuk, lae. Kan tinan kotuk, iha tinan ne'e, tinan hira dua, iha media, tanba restaurante ida, iha fali fatin seluk, restaurante seluk, labarik sira de'it, barak tebes, ko'alia, kenta, halimar, sira atende ha'u, bolu ha'u. Ne'ebé ha'u bá to'o ne'ebá. Jovens ne'ebé hasai enjeñaria sivíl. Barak tebes, sira iha ne'ebá, ha'u kontente tanba sira iha ne'ebá, diskute ba malu. Ita lalika hanoin atu bá hetan servisu governu. Ita buka to'o saida mak ita bele halo nu'udar enjeñeiru sivíl. Kapás tebes, inisiativa ne'ebé di'ak tebes. Ida-ne'e, la'ós de'it ba sira ne'ebé hasai enjeñaria, maibé mós ohin hatudu tiha ona, sei fahe ba hotu-hotu, tenke fahe. La fahe, Banku Sentrál antaka. Tenke fahe ba hotu-hotu. Liuliu, la'ós atu haree de'it ita la'o ona to'o ne'ebé, la'o ona to'o ne'ebé, mas atu hetan konsiénsia katak imi mak sei dezenvolve ita-nia rai. Governu sei partisipa, kria kondisoens, mas oportunidade sei ba to'o imi, imi. Entaun, mós temi falta de traballu, forsa de traballu, entaun mós temi, i eu gosto de ter, mós temi remetentes ne'ebé hetan para ba família, i alguma, ami kapás loos. Maibé, ita traduta, ita mesti susar tebes. Ita mak tenke muda ita-nia joven sira-nia mentalidade. Atu servisu. Atu servisu. Ne'e duni, atu temi de'it katak, atu fó ezemplu ida kona-ba servisu iha liur, iha UK, ha'u tinan hira kotuk bá, bá to'o ne'ebá, hasoru malu sira, malu sira. Balun la mai, husu de'it água mak hasoru malu. Nusá mak husik la mai, ai, husik dehan servisu, bankira, oman, hasai mana fundu. Jadi, ai, iha Timor, amá, apá sira bolu dehan atu kaer manu ida halo olah hampa. Ai, ida-ne'e ami sei mós. Atu hatete katak ba servisu liu ne'e la'ós servisu ida, tanba iha uma, amá apá sira obriga ita, hasai funan-funan, hasai tiha, tesi, ko'a didi'ak, sira prepara han, la'ós fó mai ita, fó fali ba ema sira, sira komida. Jadi, iha ne'e la, ami hasai funan-funan, ami sei mós han. Agora, ita-nia problema mak ida-ne'e, joven sira hasoru falta de empregu. Tanba ne'e mak ohin ha'u temi tiha ona ezemplu enjeñeiru sira. Lalika hanoin nia atu ba obras públikas ka atu ba NBRB. Hanoin to'ok, saida mak bele halo ba Timor. Ne'e duni, tanba ohin mós temi. Buat barak ne'ebé ita konsome, mai hotu sira liu, osan barak ita konsome. Osan mak ita, no mínimu ita redús importasaun. Ita tama ASEAN, ita labele kompete ho ASEAN. Buat ne'ebé sira halo, halo tiha ona. Ita atu prodús 10 kilos foos, Índia prodús 10 toneladas, Malázia prodús, Tailándia prodús, Vietnam prodús, ita atu kompete oinsá. No mínimu, ita asegura ita-nia konsumu anuál, hodi osan la bá liu. Iha buat oioin. Ha'u ko'alia ne'e mós ha'u moe fali tanba ha'u mós iha juis. Avó Nana juis. Ada sira lori, lori ha'u, lori Avó Nana, Avó Nana bá, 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 to'o, huri sira-ne'e aat tiha ona. Mas, ita buka Avó Nana juis. Ai-funan sira mós. Tanba ne'e mak sosiedade, imi setór privadu aproveita. Ohin loron ita hatudu dehan katak ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'e atu la'o kapás, imi. Bokan. Hanoin. Ananás ne'ebé hui prepara tebes. Tanba ita-nia agrikultór sira, se sira prodús han, ita la sosa, tinan seluk, sira la fa'an. Mas ita sosa, ita rezultadu tinan seluk, seluk, tinan seluk fali 20, ne'ebé. Mas ita-nia problema boot mós maka tenke eduka ita-nia povu, eduka ita-nia maluk sira. Ha'u prodús tiha ona, ha'u fa'an, karu liu fali ida be ita importa. Ida-ne'e mós problema boot. Ne'e mak, ne'e tenke sai diskusaun entre setór privadu. Husi governu, kona-ba aprezentasaun ohin ne'e, loos ita hatene, ohin governadór baku temi sala tiha, temi dehan katak osan husi minerais, dehan katak minerais atu taka daudaun ona. Taka tiha ona, tinan rua kotuk la iha ona, bainhira la fó ona osan. Ne'e sala uitoan. Mas prontu, também prontu, apresentu barak, apresentu, taka tiha ona. Maibé, ha'u halo diskursu ida ba oras 3, mas depois de ohin aprezenta ne'e, ha'u sente katak ha'u lalika ko'alia barak, tanba ita presiza de diskute nafatin. Ko'alia ba malu. Ko'alia ho governu, saida ohin temi ona rai ba kréditu ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Mas ita ko'alia mós katak Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'ebé sei harii atu fó liuliu ba mikro no pekenas empresas. Hetan potensiál barak tebes iha tinan kotuk, iha estadu ne'ebá sira hamosu nia uma, kapás tebes, mas osan la iha atu kontinua. Ida-ne'e maka husi setór privadu, ida-ne'e haree ba. Ha'u ema Niterói, ha'u bá ne'ebá, ha'u kira sira, oh, sesba, ha'u bá promove imi-nia sabraka, ema hotu ne'e, iha ne'ebé, iha ne'ebé, iha ne'ebé. Sira sente ahan uitoan, sira hela uitoan. Semana tolu nia tiha sira haruka karong nakonu. Midar atu mate. Haree ba. Mas ita só agora jus, sabraka jus, buat sira jus, jus, jus. Nusá mak ita redús importasaun, osan ba povu nia liman. Osan hela iha timoroan sira-nia liman. Husi governu. Ida mak ita, tanba ita sai ne'ebé ke esesu, husi fundu petróleu, esesu permitidu ita sai ne'e. Orsamentu seidauk loos. Mas iha justifikasaun, tansá mak ita sai, tenke sai tanba buat ne'e nune'e. Maibé, deskulpa ona, Ministru Petróleu ne'e, leite sanda ita hatene ba irmã to'o, la ami tara di'ak boot. Tara iha la di'ak. Tara tiha haruka tun ba kraik ba leite sanda. Tara família ba leite. Ita temi leite sanda atu mai ne'e, la'ós de'it atu fó osan mai ita. Maibé ba benefísius indiretus ba populasaun. Ema sira servisu ne'ebá, em vez de han fó-son, han amor, han família, amor ne'e foos nian. Família mós foos nian. Mas ita utiliza, uza tiha tetu, depois ita prodús ne'e. Sabraka, saida de'it mak bele prodús, ema sira-ne'e atu han karik ita. Rouba sira han. Ne'e mak benefísius indiretus, tanba ne'e ita defende tebetebes atu mai ita-nia rai ne'e, tanba ita balten, entaun husi ba ita nundalu, ita simu de'it osan hanesan fundu petróleu husi Bayu-Undan. Benefísius indiretus. Ohin mós dehan turizmu. Sin, turizmu komunitáriu. Turizmu komunitáriu, tanba ne'e mak la'ós ona ami mak atu bá organiza nu'udar governu. Maibé setór privadu, husi munisípiu sira. Ne'e mak ha'u dehan ba imi sira, imi tenke buka koñese nia rai di'ak liu munisípiu sira seluk. Hodi haree dehan katak ohin ne'e di'ak, ne'e di'ak. Ha'u mós dehan ba ita-nia iha reuniaun sira desentralizasaun ne'e, ha'u la simu atu halo otél boboot iha munisípiu sira iha tasi imi firma. Ema atu bá hela, ema bá, karu atu mate. Sira hela, ne'ebé turizmu komunitáriu. Hahán mós, hahán lokál. Buat barak de'it sira diskute. Ho objetivu ida, hatún importasaun, i buat balu ne'ebé dehan lalika ona ne'e, halakon de'it importasaun i ne'e tanba ita bele prodús. Ida-ne'e mak importante tebes. Tanba ne'e mak ha'u kontente ohin mai, ne'e tudu sira, Diskute. Diskute i ko'alia nafatin ba malu. Diskute nafatin. Ha'u hatene, imi mana sira-ne'e hakarak maka, oh, tu, ida boboot ne'e, millaun, millaun. Respeita un tene ba ne'e, maka, ida, ini, mana sira hidup sama, saya boleh hidup mulai. Mas, tebes nune'e, ita agora to'o ona, fulan Maiu ne'e, ita halo 24 anos ukun an. Tempu loos kedas ba ita halo reflesaun. I saida de'it maka 24 anos ukun an fó ona mai ita. Imi haree ba ekonomia. Saida mak governu bele ajuda atu hadi'a, atu korrije, ami sei prontu atu halo. Mas saida maka imi atu bo, hodi envolve povu rasik, produtór sira. Tanba ita-nia produsaun, ita-nia produtores, agrikultores sira, sira filozofia ida. Ha'u aprende husi kontaktu sira desde 2000, 2001. Ha'u prodús, ó la sosa, ha'u prodús. Ha'u prodús, ó sosa, ha'u prodús tan. Ó sosa tan, ha'u prodús tan. Tanba ne'e, temos governu sira ne'ebé servisu karik iha área ne'e, hakaas an ba, i setór privadu, imi buka hasai vizaun ida ba imi-nia partisipasaun iha konstrusaun nasaun ne'e. Tanba, bainhira ita ko'alia kona-ba ekonomia, ita dudu kona-ba ita-nia ekonomia, ita bele dehan prosesu konstrusaun da nasaun la afetadu ona. I ohin mós, Governadór Banku, imi hein took, tinan rua tan, rua tan, 4,8% bele sa'e ba 6%, 8% bele sa'e ba 10%. I ne'e ezije ba inovasi. Ita servisu hamutuk, apoiu malu, apoiu malu, ha'u sei ida be, apoiu malu, saida mak imi hetan difikuldades, imi tenke mós difikuldades ne'e, hodi imi la'o ba oin, i fiar duni, fiar katak ita hamutuk, i prosesu konstrusaun nasaun ne'e, ita-boot sira mak sei sai mákina de tudu ekonomia Timor-Leste. Obrigadu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Obrigadu. Depois de sesaun formál ida-ne'e, agora ita sei iha atmosfera ho kultura. Mai ita hotu relaksa no diverte ita-nia an, liuhusi aprezentasaun dansa kulturál ne'ebé sei hatudu husi grupu Lesoval no Wehali. Ne'ebé sei lori mai beleza no rikeza husi dansa tradisionál Timor-Leste nian. Dansa ho títulu Tagudi. Dansa Tagudi husi munisípiu Baucau, liuliu husi postu administrativu Laga Livagua. Iha tempu uluk, beiala sira halo dansa ida-ne'e atu halibur ema sira iha suku no fó divertimentu iha okaziaun espesiál sira, liuliu iha rituál tradisionál. Liafuan Tagudi mai husi dialetu antigu ne'ebé uluk beiala sira uza atu hatoman malu ka hakilar malu ho belun no família sira iha forma pozitivu no respeitu. Prátika ida-ne'e ajuda atu hametin relasaun no promove dame, unidade no domin iha komunidade. Maibé agora signifikadu no uzu husi liafuan ne'e komesa halakon ona. Konvida ita hotu asiste hamutuk aprezentasaun dansa kulturál husi grupu Lesoval no Wehali. Ita hotu nia basa liman. Exelénsia senhores, senhores, ita remata tiha ona parte dahuluk husi ita-nia diálogu ba ohin loron nian, ho lansamentu relatóriu ekonómiku ba tinan 2025 Timor-Leste nian. Hafoin ita tama kedas ona ba parte daruak, ne'ebé ita sei rona iha diálogu ida-ne'e perspetiva governu no setór privadu. Excelências senhoras e senhores, ita tama ba iha diálogu faze daruak, perspetiva governu no setór privadu. Nune'e, ho respeitu hakarak konvida Señora Maria Martins, nu'udar moderadora, hodi modera tempu. Halo favór. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru 1, no 2, no membrus governu tomak, ba Señór Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Señór Prezidente CCI-TL no estrutura, no ba distintus partisipantes tomak. Dala tan, benvindu mai sesaun. Sin, sin. Membrus Parlamentu Nasionál. Membrus Parlamentu Nasionál, deskulpa, Exelénsia sira, deskulpa. Dala tan, benvindu mai sesaun diálogu entre governu no setór privadu, iha ne'ebé ita sei rona kle'an liután perspetiva governu no setór privadu nian, liga ho estratéjia hodi diversifika ekonomia, no hasa'e partisipasaun setór privadu iha merkadu nasionál, rejionál no globál. Ohin ita iha priviléjiu hodi bele rona husi oradór sira husi setór públiku ninian, iha ne'e maka Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu Ambiente, Sua Exelénsia Señór Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Sua Exelénsia Señór Gastão Francisco de Sousa, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Sua Exelénsia Señór Marcos da Cruz, Ministru Justisa, Sua Exelénsia Señór Sérgio da Costa Hornai, Ministru Interiór, Sua Exelénsia Señór Francisco da Costa Guterres, no Vise-Ministra Finansas, Sua Exelénsia Señora Regina Jesus. Aleinde ne'e, iha prezensa setór privadu nian, ita iha priviléjiu hodi rona hanoin sira husi Prezidente Kámara de Komérsiu i Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Señór Jorge Serrano, ne'ebé sei elabora perspetiva setór privadu nian ba reforma ekonomia. Nune'e, sekuénsia ba faze dahuluk ne'e rasik sei fahe ba parte rua. Primeiru, ha'u sei konvida Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru no Prezidente CCI-TL nian, hodi hato'o sira-nia intervensaun kona-ba perspetiva governu no setór privadu, liga ho estratéjia hodi aselera reforma da ekonomia nian. Hafoin ne'e, iha parte tuirmai, ha'u sei konvida Sua Exelénsias membrus do governu hodi bele hato'o intervensaun kona-ba planu governu nian, liuhusi esforsu ministériu ida-idak nian, hodi aselera reforma sira iha setór ekonomia nian. Hodi para tempu, ne'e, tuirmai ha'u sei konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, no mós Señór Prezidente CCI-TL, hodi halo ita-nia intervensaun. Primeiru, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru. Ko'alia kona-ba, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, sei hato'o ita-nia intervensaun liga governu nasionál, kona-ba diresaun polítika hodi diversifika ekonomia, atrai investimentu setór produtivu no hodi prepara Timor-Leste di'ak liután ba integrasaun ekonomia rejionál. Obrigadu ba Señora Maria. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot, ne'ebé maun hotu, hotu, Vise-Primeiru-Ministru, Distintu deputadu, kolega membru governu sira hotu-hotu, señór Governadór Banku Sentrál, señór Prezidente CCITL, nune'e mós emprezáriu sira hotu-hotu, setór privadu, mak mai husi munisípiu hotu-hotu. Distintu konvidadu sira, señoras e señores sira hotu, bom dia. Em primeiro lugar, hanesan mós ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, uluk-nanain sente haksolok no onra tebes ba ha'u, depois de simu orientasaun husi Primeiru-Ministru atu organiza sorumutu ida-ne'e, hamutuk ho señór Governadór Banku Sentrál, no mós ho setór privadu, liuhusi Prezidente CCITL, señór Jorge Serrano, hamutuk ho nia ekipa tomak, nune'e mós ho ekipa tomak husi Banku Sentrál. Mai ita hotu, ha'u benvindu, basa liman ba sira ne'ebé mak mai husi munisípiu. Fórum ida-ne'e hanesan fórum nasionál importante, ida ne'ebé entre governu ho setór privadu. Plataforma ida-ne'e refleta ita-nia kompromisu ne'ebé fahe ba malu atu hametin kolaborasaun i harii konfiansa ho avansu, kresimentu ekonómiku inkluzivu iha ita-nia rai doben, rai Timor-Leste. Enkontru ida-ne'e hanesan mós pasu konkretu ida atu realiza ita-nia vizaun tempu naruk ne'ebé hakerek ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011-2030, atu transforma Timor-Leste ba nasaun ida ne'ebé rendimentu médiu ho aas, ekonomia diversifikada, reziliente no sustentável sira ne'ebé. Governu Konstitusionál dala sia reafirma ninia kompromisu ba diversifikasaun ekonomia, dezenvolvimentu setór privadu no kriasaun empregu. Ami rekoñese klaru katak kresimentu sustentável labele dependente de'it ba setór públiku, setór privadu ne'ebé mak forte, inovativu no kompetitivu maka xave atu produtividade, kria mós servisu no hasai ita-nia integrasaun iha merkadu rejionál no globál. Señoras e señores sira hotu, i Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu, i hotu-hotu, mós distintu deputadu sira. Ita-nia rai, hanesan ohin ita rona husi orientasaun Primeiru-Ministru nian, karik la'ós buat barak mak ita halo ona, ita nafatin pasu ba pasu, i no mós relatóriu ne'ebé mai husi Banku Sentrál. Ha'u lista ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru hato'o ba ita katak agora governu halo servisu ida ne'ebé maka konsentra tebetebes desentralizasaun, nune'e mós infraestrutura nasionál, no mós iha baze. Ida mós mak sita setór konektividade, nune'e mós ohin sita, hahú ona ita-nia aeroportu internasionál. I governadór ninia relatóriu ohin ita rona. Ita-nia ekonomia, situasaun la'ós di'ak tebetebes, mas ita kompara ho nasaun sira Pasífiku, nune'e mós iha Ázia, ne'e la'o, ita sei tama ba di'ak hela. Entaun, hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, atu hato'o de'it dehan katak agora tama ona ba etapa foun ida, ne'ebé etapa ne'ebé bazeia iha estabilidade, reziliénsia no oportunidade ba ema hotu-hotu, liuliu ita-boot sira iha setór privadu. Iha tinan 2025, ita-nia ekonomia hatudu progresu ne'ebé mak klaru. Kresimentu ekonomia atinje 4,4%, 4,6, ohin hanesan. Depois inflasaun kontroladu entre 1,2, no mós reseita fiskál ne'ebé mak ohin hatete 21%. Rezultadu sira-ne'e la'ós akontese de'it, sira ne'ebé mosu husi desizaun ida importante liu polítika, maibé disiplinadu no jestaun fiskál responsavel. Investimentu públiku no privadu mós hatudu sinál forte. Investimentu públiku sai 8,1%, hanesan señór governadór hato'o, harii mós infraestrutura estratéjiku, hanesan estrada, enerjia, no konetividade dijitál. Investimentu privadu mós aumenta 9,7%, no esportasaun sai 20,1%, hatudu tebes konfiansa ne'ebé dinámiku husi setór privadu nian. Importante liután, ita haree ona ba mudansa estratéjiku. Ita-nia ekonomia la depende de'it ba petróleu, setór agrikultura hatudu kresimentu signifikativu. Negósiu ki'ik no médiu sira buras lalais tebes, maibé ho liu mós negósiu foun mosu ona iha ita-nia rai laran. Agora, ita-nia oportunidade boot no integrasaun ba ASEAN no Organizasaun Komérsiu Mundiál. Governu prepara hela instituisaun sira ne'ebé ho no padraun sira atu asegura katak Timor-Leste bele partisipa ho forsa iha kadeia valór rejionál ou globál. Exelénsia sira, maske mundu enfrenta hela dezafiu hanesan krize enerjia no tensaun jeopolítika, Timor-Leste iha preparasaun di'ak no jestaun prudente husi Fundu Petróleu no mós polítika fiskál forte. Ita bele garante estabilidade enerjia no seguransa ai-han ba ita-nia populasaun. Maibé, futuru ekonomia Timor-Leste nian la'ós depende de'it ba polítika governu nian, depende tebes ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak ohin hamutuk ho ami iha ne'e, setór privadu sira hotu. Emprezáriu no investidór sira, ha'u konvida ita-boot sira atu partilla imi-nia hanoin kona-ba dezafiu sira, asesu ba finansa, regulasaun, infraestrutura, kapitál umanu. Ita-boot sira-nia kontribuisaun maka importante atu forma polítika ne'ebé prátiku iha impaktu reál. Ha'u hakarak fó mós mensajen klaru ida, ne'e liuhusi xefe do governu, hanesan ne'ebé mak ami sempre simu orientasaun katak ekonomia Timor-Leste nian agora tempu atu pasu foun. La'ós de'it fa'an produtu iha forma báziku, maibé transforma, inova no industrializa, iha ne'ebé maka mini indústria sai xave ba futuru. Ha'u simu rekomendasaun hanesan ita hotu-hotu rona, katak governu la kleur tan atu harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Banku ida-ne'e ohin ita rona klaru tebetebes. Ohin señór governadór hato'o katak kréditu totál husi ita-nia rai hamutuk banku ne'e foin hato'o atinje 720 milhões de dólares. I barak liu mak iha setór privadu mós la'ós liuliu setór ida-nia indivíduu. Kréditu sira ne'ebé mak iha, liuliu iha BNCTL. Maibé ha'u bele foti fó hanoin mós ba ita-boot sira, iha oportunidade di'ak tebetebes ho ita-nia Primeiru-Ministru nia ideia ne'ebé mak brillante tebetebes hanoin katak atu harii Banku Dezenvolvimentu, ha'u karik la ko'alia buat dook aas-aas ne'e, maibé ha'u bele fó hanoin ba ita-boot sira. 13 munisípiu ne'ebé mak iha. Karik ida-idak liuhusi koordenadór, señór prezidente CCI-TL, ho ita-boot nia ekipa, munisípiu ida, konsentra de'it iha área ida rua. Por ezemplu, mini indústria bele transforma ita-nia produtu lokál. Kafé, nuu, ai-farina, ferru, ai-fuan hodi produtu sumu. Ohin até avó Nana dehan ha'u de'it mós iha tiha ona ha'u-nia sumu ida, juis naran, juis avó Nana. Moris. Tanba ne'e, modo tahan sira orgániku. Sai mós produtu ho valór aas liu. Kafé empakotadu, no mós ho kualidade. Ohin ita rona kafé, ita-nia esportasaun kafé foin atinje 30 milhões de dólares por ano. Maibé, señór governadór atualmente dehan katak emprezáriu sira balu iha ne'e, sira mós esporta ona buat balu hanesan rumput laut, nune'e mós vanila, ho tan buat sira-sira. I atinje mais ou menos, hanesan ohin ita-boot hatete, em total 70 e tal milhões de dólares. Agora, transforma sai iha mina, ba sabaun, produtu agríkola prosesadu, hotu-hotu bele kria rendimentu, liután servisu foun no dezenvolvimentu iha komunidade. Ha'u rekomenda de'it kada munisípiu ida konsentra ba ida-idak, liuliu mós ba iha kriasaun ba barak. Hanesan ministru koordenadór ekonomia, ha'u simu beibeik, por ezemplu, ita dehan informasaun ba Manatuto de'it, señór Primeiru-Ministru i distintu deputadu sira hotu-hotu hatene katak ita sei importa hela mai husi Amérika. Ai importa mai husi Brazíl, mai husi Indonézia, Malázia. Entaun, tanba sá mak ita-boot sira la hanoin buat sira ida-ne'e? Se karik ohin mós Primeiru-Ministru hatudu ona, la'ós promesa ida ne'ebé mak boot tebes, mas governu dá atensaun. Katak depois de Banku Dezenvolvimentu harii, a favór ita-boot sira bele hanoin netik ida-ne'e, no valór ida maka ita haree boot tebes, importa desa sasán sira, sembaku sira, másimu, másimu, atinje to'o 60 milhões de dólares. Karik ita-boot sira bele hanoin hamutuk ho MCAE, ho setór privadu, liuliu husi prezidente, ita hakoko took, hatún, ita hasai produtu ida-ne'e 50% de'it, ita bele aumenta ona ita-nia kresimentu ekonomia, mais ou menos 30 milhões de dólares por ano. Ne'e hanesan motivasaun ida ne'ebé ha'u hato'o ba ita-boot sira. Ida-ne'e la'ós de'it mehi, ida-ne'e mós realidade ne'ebé mak bele hahú husi pasu ki'ik ida. Hahú ho buat ne'ebé ita iha investe iha koñesimentu, foka ba kualidade, valoriza rekursu lokál, no liuliu fiar ba imi-nia an, servisu hamutuk, kria kooperativu, rede, no mós parseria estratéjika, governu no Kámara Komérsiu sei kontinua fó apoiu, maibé inisiativa loos mai husi ita-boot sira. Ba ikusliu, governu, iha ne'e orsida, ita-nia sekuénsia atu halo diálogu ida-ne'e, depois de atu ha'u hato'o tiha ha'u-nia hanoin, mai husi mós prezidente CCI-TL, i ministériu sira setorál, ida agrikultura, komérsiu, indústria, justisa, ko'alia ba rai, ohin señór governadór temi ona mós koleta, i depois o ministru sira seluk, telekomunikasoens, hotu, hotu, liuliu petróleu, atu fahe sira-nia hanoin ba sesaun lokraik, ministru Obras Públikas, planeamentu nasionál nian, señór Gastão mós iha ne'e, i ko'alia mós entaun sobre ita-nia adezaun, pós-adezaun ba ASEAN, benefísiu saida, dezafiu saida ba ita hotu-hotu, bele hanoin hamutuk ho ita-boot sira ne'ebé mak kaer osan ka ita hatete katak setór privadu forte, nasaun ne'e sei forte. Agora mak tempu halo nasaun, agora mak tempu atu transforma dezafiu sai oportunidade, fiar katak indústria ki'ik bele hamosu mudansa boot, ideia ki'ik bele kria negósiu boot. No pasu ki'ik bele lori Timor-Leste ba futuru, ba ida ne'ebé forte, diversifikadu no independente. Industrializasaun hahú iha ita-nia suku sira, husi ideia ne'ebé simples no determinasaun no servisu maka'as. Mai ita hamutuk no konfiansa no vizaun atu harii Timor-Leste ida ne'ebé prósperu no jerasaun ohin ba aban, ba ita hotu-hotu nia jerasaun ba aban-bainrua. Muito obrigado ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigada, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Ekonómiku, karik bele subliña mensajen prinsipál ne'e, iha pontu rua, motór ba transformasaun nasionál no setór privadu, liuhusi foku ba mini indústria, hanesan xave ba ekonomia futuru nian. Segundu, enkoraja nafatin ba setór privadu sira hodi hasai produsaun liuliu hodi substitui produtus importadu sira. Tuirmai, hakarak konvida señór Prezidente CITL hodi reflete realidade atuál kona-ba oportunidade ba negósiu, dezafiu investidór privadu sira hasoru no liuliu rekomendasaun sá mak ita sei hato'o ba governu liga ho reforma ekonomia nian. Por favór, señór Prezidente CITL. Obrigadu, señora moderadora. Ho respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Manuel Fernando Gusmão. Seu Vise-Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru Relações Económicas, Turismo e Ambiente, Señór Francisco Abadilai. Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Enjeñeiru Mariano Simão Sabino. Senhores deputados que marka prezensa ne'e, senhores membros do governo, señór Governadór Banku Sentrál, eis-membru do governo sira karik, señór eis-primeiru-ministru, doutór Rui Maria de Araújo, maluk emprezáriu sira hotu, vise-prezidente Asembleia Jerál, prezidente Konsellu Fiskál, estrutura tomak CCI nian, Konsellu Nasionál do Munisípiu, emprezáriu sira marka prezensa ne'e, potensiais sira hotu. Uluk liu, ha'u lori setór privadu tomak iha Timor-Leste, em espesiál setór privadu nasionál nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu boot tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia rekoñesimentu, konsiderasaun, atensaun no apoiu mai ami iha tempu barak nia laran, mai to'o ohin loron bele realiza fali diálogu ne'e. Ami-nia agradesimentu mós ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Karol ba Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu Ambiente, Señór Francisco Abadilai, nia apoiu hodi bele realiza enkontru ida-ne'e. Ba Exelentísimu Señór Governadór Banku Sentrál, doutór Helder Lopes, ami-nia apresiasaun boot ba ita-nia inisiativa, motivasaun no esforsu atu loke dalan ba setór privadu nasionál, liu setór finanseiru, hodi nune'e bele lidera kresimentu ekonómiku ne'ebé reziliente no sustentável. Hato'o mós ami-nia parabéns ba relatóriu ne'ebé ohin fó sai, reflete duni ba ita-nia realidade. Maluk sira hotu mak ha'u respeita, molok ha'u tama ba tema diálogu ohin nian, permite ha'u atu halo introdusaun, observasaun no apresiasaun balu iha okaziaun di'ak ida-ne'e. CCI-TL iha tinan tolu nia laran, deskulpa, iha tinan tolu nia laran, buka atu konsolida, hodi estabelese kontaktus ho emprezáriu hotu ne'ebé iha atividade negósiu Timor-Leste, timoroan no estranjeiru sira, no mós asosiasaun emprezariál hotu ne'ebé mak iha Timor. Reforsa reprezentasaun CCI nian iha munisípiu sira hotu to'o RAEOA, atu hametin ekonomia lokál, no responde ba desentralizasaun podér lokál ne'ebé governu sentrál prepara hela. Halo hela rejistu ka levantamentu dadus emprezariál hamutuk ho SERDE, ne'ebé sei la'o hela, atu konfirma atividade sira-ne'e no bele hetan loloos kondisaun empreza sira-nian. Ha'u hanoin bainhira ita la hatene situasaun iha kraik empreza sira-nian, ita bazeia de'it ba rejistu komersiál sira-ne'e halo SERDE, no mós sertifikadu sira-ne'ebé mak ita revende fó, ita la baze loloos. Tan ne'e, ho apoiu Sua Exelénsia Vise-PM nian, servisu hamutuk ho SERDE, ami la'o hela, halo konfirmasaun rejistu baze, atu haree empreza eziste duni ka lae. Kategoria empreza boot, médiu, ki'ik, kontribui empregu hira, área saida de'it, atu nune'e bele dadus loloos, atu labele ko'alia ne'e ho de'it retórika, maibé ko'alia bazeia ba dadus. Haree ba frajilidade barak ne'ebé mak setór privadu nasionál maioria hasoru, hanesan ohin mós Ró sita tiha ona. Falta de kapasidade jestaun, liuliu jestaun finanseira, ne'ebé sei sai problema boot hodi asesu ba kréditu. Ami halo daudaun ona formasaun kontabilidade ba empreza sira ne'ebé mak presiza, ho apoiu fundus mai husi Señór Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru para Asuntus Ekonómikus, obrigadu, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, apoiu tomak, ami realiza ona formasaun kontabilidade ne'ebé la'o. Ami mós halo advokasia ba membru sira ne'ebé hasoru problema iha sira-nia atividade negósiu. Ida-ne'e sai hanesan ami-nia hahán loroloron, ne'ebé sempre hasoru hodi buka rezolve problema sira ho setór públiku, liuliu autoridade reguladora, no autoridade inspetora, ka fiskalizadór sira. Organiza fórum no konferénsia sira hamutuk ho governu, no mós parseiru sira iha rai-laran no rai-li'ur. Sai membru permanente, ita tama ona ASEAN, CCI mós hola parte iha ASEAN BAT, iha mós CPLP, CCI hola parte iha CCPLP, iha KASI, ne'ebé World Chamber of Commerce, Organizasaun Kámara Komérsiu Mundiál. Ita-nia governu aprova ona estadu, no, deskulpa, ita-nia governu aprova ona, no estadu deklara ona atu lidera sai uma-na'in ba ASEAN iha tinan 2029. Nune'e, CCI-TL mós simu responsabilidade hodi lidera no sai uma-na'in ba ASEAN BAT iha 2029. Preparativu sira komesa halo, no ami konta mós ho governu nia apoiu. Atividade ne'ebé ami halo mós iha munisípiu sira ho forsa, mak demo plot ba área agrikultura. Liuliu ba hasa'e produsaun hare, foos, ne'ebé Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hatene. Ami lansa ona foos ho marka Mana Boot. No ami mós hato'o ona relatóriu ida ba Maun Boot Xanana, kona-ba dezafiu no solusaun sira iha setór agrikultura iha tinan kotuk, liu ba iha aniversáriu CCI-TL nian, ba dala 15 ne'ebé realiza salaun enkontru sira-ne'e. Karik orsida iha pergunta ka dúvida ruma ba asuntu demo plot, ami prontu atu klarifika. Tanba interesante tebes iha relatóriu Banku Sentrál nian, iha pájina 8, foku espesiál ba setór privadu, dezenvolvimentu setór privadu, ne'ebé hatete nune'e: Ekonomia Timor-Leste sei kontinua domina husi setór públiku, ne'ebé gastu governu no investimentu sai nu'udar motór prinsipál ba kresimentu ekonómiku. Barreira estruturál sira inklui asesu limitadu ba finansas, infraestrutura ne'ebé seidauk dezenvolve ho di'ak, merkadu doméstiku ki'ik, no restrisaun regulatória sira kontinua halo impedimentu ba dezenvolvimentu setór privadu. Tanba ne'e, setór privadu kontinua ki'ik, kresimentu modestu de'it, no konsentra de'it iha setór balu ne'ebé produtividade ki'ik, ne'ebé limita oportunidade ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu ne'ebé abranjente no kresimentu sustentável. Dezafiu sira-ne'e aumenta tan ho baze produtiva ne'ebé restrita, no kompetitividade esterna ne'ebé fraku, limita espansaun setór privadu ba atividade sira ne'ebé iha valór aas no produtividade boot. Iha ne'e friza buat ida importante loos. Setór agrikultura, maske emprega populasaun barak, hetan produsaun no produtividade ne'ebé estagnadu, enkuantu atividade manufatura no indústria sei kontinua menus. Ami partisipa mós iha konsulta sira, hodi fó hanoin ruma ka paresér ruma ba governu, ba preparasaun dekretu-lei ka lei ruma ne'ebé iha ligasaun ou relasaun ho atividade ekonómika iha Parlamentu, ho governu, i ami apresia tebes ba governu, no mós Parlamentu Nasionál ne'ebé sempre rona ikus-ikus ne'e, rona ami atu bele partilla ami-nia hanoin no paresér ruma. Ami-nia foku ida agora ba liu mikro, pekena no média empreza, liuliu joven sira ne'ebé mak foin komesa tama iha negósiu. Fó atensaun maka'as ba feto sira ne'ebé mak halo hela negósiu, no mós motiva no enkoraja sira partisipa maka'as di'ak liután. Ba programa no planu de asaun hotu, ami-nia planu estratéjiku CCI nian ba 2022, 2032, ne'ebé orsida ami sei entrega ofisialmente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, no sei fahe mós ba maluk sira seluk hotu liuhusi plataforma dijitál. Maluk partisipante sira hotu mak ha'u respeita. Maun Boot Xanana hatete beibeik katak Timor-Leste sei iha hela faze prosesu konstrusaun do Estadu no konstrusaun da nasaun. Estadu, ba de'it konstrusaun Estadu, ba de'it órgaun Estadu, Konstituisaun Estadu nian, no nasaun, Estadu, sidadaun ho povu. Ami mós hola parte konstrusaun da nasaun ida-ne'e. I konstrusaun da nasaun ida-ne'e, ami setór privadu nasionál sei iha faze de konsolidasaun no adaptasaun. Konsolidasaun, ohin ha'u hatene ona buat balu, no sei presiza halo nafatin, maibé ba adaptasaun, ne'e sai dezafiu boot ida ne'ebé ami hasoru, no sei hasoru nafatin. Tuir kondisaun sira no ritmu negósiu rejionál no globál. Ko'alia kona-ba produsaun, modernizasaun, no seluk-seluk tan. Ami tenke adapta ho realidade ida-ne'e, ne'ebé ami labele sees. Ida-ne'e ami presiza tebes apoiu husi polítiku sira ka governu. Dala barak, ita, governu ho CCI-TL, halo fórum ka konferénsia ba negósiu sira iha ita-nia rain, mobiliza rekursu barak, maibé rezultadu ita seidauk haree. Ita hotu hanoin katak atu aproveita eventu sira-ne'e hodi atrai investimentu no parseria sira. Liuhusi B2B, ne'ebé business to business, ou B2G, business to government. Ne'ebé afinál, buat barak ita hetan maka broker to broker and broker to government. Ida-ne'e realidade ida. Iha fatin ida-ne'e duni, ha'u sei lembra tinan kotuk, maun boot Xanana halo apelu ba ita hotu. Katak em kada konferénsia, fórum sira, ita presiza halo avaliasaun, nu'udar meta sira mak ita atinje. Ita hotu baku liman, maibé ita la halo. Ha'u mós sala ba ida-ne'e, Sua Exelénsia Presidente, ha'u mós sala. Ita-nia rai doben ida-ne'e, bainhira problema ruma ne'ebé liga ho ekonomia rai-laran, hanesan inflasaun ba presu produtu sira iha rai-laran. Ne'ebé mai husi impaktu ekonomia globál, ema hotu halo komentáriu tanba liga ema hotu nia moris. Ha'u konkorda ho preokupasaun sira-ne'e. Maibé parte ida, ha'u sente la justu, ha'u sente la justu bainhira buka fó sala de'it ba governu ou setór privadu. Ha'u lori tuir haree fali ba kotuk ita-nia situasaun, husi uluk mai to'o agora. Ita uluk iha ne'ebé, ita halo sá, no agora ita ne'ebé, ita halo sá. Ita hotu labele haluha katak ita hamriik fali husi sinzas, husi hapresan. Esforsu tomak ne'ebé governu halo, setór privadu halo. I balu sempre hanoin katak setór privadu sei la kompete empreza mai husi liur. Setór privadu ida-ne'e, setór privadu ida foin komesa. Husi hakdasak, husi dolar hakdasak hamriik ba la'o. Ita kompete ho empreza multinasionál sira. Empreza estatais sira, mai husi país forte sira. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita presiza realístiku uitoan. Ha'u atu husu depois ohin ne'e, será que governu sira ne'ebé troka malu la halo buat ruma to'o ohin loron? Setór privadu nasionál sira ou balu mós seidauk halo buat ruma ba dezenvolvimentu ita-nia rai no kontribui ba empregu. Dala barak, ami sente hanesan dezakreditadu, no buka fali ita fó valór liu ba ema sira mai husi liur. Ha'u respeita tebes maluk sira mai husi liur, ita presiza filiál sira. Kámara Komérsiu, ami membru onoráriu barak husi liur. Maibé dala barak, ita tanba la koñese mak ema husi liur, ema hotu mai Timor, tanba emprezáriu boot. Enkuantu haree ba ami sira-ne'e, sé mak Jorge, sé mak Lourenço, sé mak Clinton, sé mak Clinton, sé mak, dala barak sei horisehik, horisehik sei sa'e bisikleta, horisehik la'o hanesan oinsá emprezáriu boot. Ha'u hanoin ita falta de konfiansa ba malu. Ita realidade moris ne'e presiza haree. Deskulpa, maun boot, ha'u la ko'alia mai ita-boot. Ha'u ko'alia ida-ne'e ba ami sira-ne'e. Prova ida hatudu ba ita, iha vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Buat balu ne'ebé Estadu seidauk bele halo, setór privadu mak ajuda hodi taka. Ita labele nega. Aerobim. Klínika DMC. Ou GMN Rasa. No mós seluk, ne'ebé la rejista, ne'ebé kontribui, iha ne'e ita hatudu katak setór privadu nasionál prontu hamriik ho Estadu, iha situasaun sira ne'ebé Estadu presiza. Seidauk kontribui buat barak, ne'ebé komesa mosu, i vizibilidade ita haree ona, i komesa partisipa. Tan ne'e mak ita Timor ne'e dala barak, ita la'o, ita buka hateke de'it bolete. haree de'it mak, buka mak kada fulan ou hitu, jadi ita nunka hateke ba kraik. Se bele ita hateke ba kraik, ita hatene uitoan saida mak ita halo ona, ita iha ne'ebé ona. Ha'u hanoin ita hotu hatene no akompaña dezenvolvimentu ne'ebé agora la'o maka'as iha ita-nia rai, liuliu infraestrutura, sira ne'ebé ita haree kuaze munisípiu hotu, irmaun boot, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o tiha ona, relatóriu Governu Banku Sentrál hato'o tiha ona. Esforsu boot governu halo atu bele estimula ekonomia, no fasilita mobilidade ema no merkadoria iha territóriu laran tomak. Parabéns, irmaun boot, parabéns, irmaun governu. Maibé, ha'u husik hela mensajen ba ita hotu. Se infraestrutura no fasilidade sira-ne'e mak setór públiku, privadu la buka atu fó solusaun ba problema sira-ne'e, sei sai barreira investimentu privadu no negósiu, mak investimentu sira-ne'e agora nonu governu, ho lideransa maun boot Xanana nian, servisu maka'as la hatene kole ne'e, sei sai tan kustu ba Estadu iha tinan hira tuirmai, tanba la iha retornu atu sustenta. Tema ba diálogu ohin mak Timor-Leste dalan ba setór privadu lidera kresimentu ekonómiku. Tema ne'ebé dezafiante. La'ós setór privadu partisipa kresimentu ekonómiku, maibé lidera kresimentu ekonómiku. Mezmu dezafiante, maibé ami sente onradu ba konfiansa ida-ne'e. No momentu ona ka tempu ona, atu ita fiar malu, hodi haree ita-nia forsa rasik. Iha tema ida-ne'e nia laran, iha tópiku ne'ebé fó mai ha'u, mak perspetiva setór privadu ba reforma ekonómika. Haree ba realidade negósiu nasionál, dezafius prinsipais setór privadu, oportunidade investimentu, no rekomendasaun ba reforma ekonómika. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Señores Vise-Primeiru-Ministrus, membru governu sira, señór deputadu, señór Banku Sentrál, partisipante hotu mak ha'u respeita. Ko'alia kona-ba perspetiva setór privadu ba reforma ekonómiku, ami fiar katak ita hotu hatene saida loos mak akontese iha ita-nia rai. No saida mak ita hotu, liuliu parte governu no parte setór privadu presiza halo. Ami hatene katak ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hatene di'ak situasaun ne'e. Preokupa tebes, tanba ne'e mak ohin ita hotu hasoru malu iha fatin ne'e. Ami tinan rua, tinan tolu nia laran, buka haree no identifika loloos situasaun ida-ne'e ho seriedade. Ko'alia ho maluk emprezáriu sira, la'ós iha nivel nasionál, maibé to'o iha nivel munisipál sira, liuhosi enkontru no vizita sira ne'ebé halo hodi haree no hatene. Hosi enkontru no vizita sira-ne'e, ami identifika dezafiu no frajilidade sira hosi parte ami-nian setór privadu, ne'ebé CCI-TL reprezenta, no mós hosi parte governu. Ami prepara ona dokumentu ida ne'ebé entrega ona ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé bele asina ohin iha fatin ne'e, kuandu husu mós atu konsulta ho maun boot, ne'ebé karik permite ohin ita bele asina hamutuk ida-ne'e. Fahe ba setór lubuk ida mak ita haree. Tanba ami sente dokumentu ida-ne'e la'ós la fiar ita-nia parseria durante ida-ne'e. Maibé ami haree katak ho dokumentu ida-ne'e bele orienta ita-nia parseria bele la'o másimu no efikásia. Ami haree loron ne'ebé apelu sira maun boot nia mai ami, liuhusi diskursu no entrevista sira. Mai ami hanesan orientasaun atu servisu, atu halo responsabilidade no dedikasaun. Ami la hein despaxu ruma eskritu maun boot. Maibé iha liña ministeriál balu la entende ka lakohi hatene buat ne'ebé mak maun boot orienta, mezmu ho despaxu señór Primeiru-Ministru nia rasik. Deskulpa, ha'u tenke ko'alia uitoan sasán sira-ne'e atu ita bele korrije. Buat hotu iha dokumentu ne'ebé mak ha'u temi, maibé ha'u bele rezume buat balu, ko'alia kona-ba realidade negósiu nasionál. Ohin ita haree señór Governadór Banku Sentrál nia relatóriu, ita mós rona beibeik, ami dehan katak Timor-Leste merkadu ki'ik. Maibé ita haree komersiante estranjeiru sira tama barak, no loke loja, ho armazén boboot iha Dili, no espande to'o ona munisípiu sira. Défisitu komersiál ne'ebé to'o boot tebes, iha relatóriu ita haree. Produsaun ita-nia rai-laran ki'ik tebes, produtu importadu sira mai husi liur domina merkadu no negósiu nasionál. Dala ida tan, relatóriu Banku Sentrál konfirma sasán sira-ne'e. Parte seluk, empreza multinasionál, estatál estranjeira sira mós domina konstrusaun infraestrutura estratéjiku sira ho kontratu públiku sira-ne'e, sein konsiderasaun ba iha konteúdu lokál. Ita-nia Orsamentu Jerál Estadu, tinan-tinan, aprova Parlamentu, tama bolsu, ita-nia bolsu, sai kedas ba liur, husi milhões to'o sentavus. Ohin, relatóriu ne'e mós konfirma. 960 milhões ba produtu, cento e tal milhões ba saláriu sira. Dezafius prinsipais ba setór privadu, tuir ami haree, rua de'it. Ita seidauk fiar malu, no ita seidauk rona malu. Ita fiar liu ema sira seluk duké ita timoroan ho timoroan. Maun boot hatene situasaun ne'e di'ak, Timor sai vítima buat barak. Se ita ko'alia setór privadu nasionál, ha'u hanoin to'o agora seidauk iha kazu boot ida, setór privadu nasionál fó prejuízu ba Estadu, orsamentu boot. Empreza estranjeira barak halai husi Timor ho milhões e milhões, até balu prosesu iha tribunál. Ne'e realidade. Entaun, setór privadu ne'e, ita hotu hatete katak ne'e, maibé seidauk fó prejuízu boot ba Estadu. Husi ami-nia parte, ami ne'ebé hanaran setór privadu, Kabalu mós hanaran setór privadu, mós kontribui ba ida-ne'e. Ami mós broker setór indústria. Ita-boot hatene. Ha'u dehan ba maluk sira, ha'u prefere hein kios ida ha'u-nian duké hein loja boot ida ema seluk nian. Ida-ne'e, ha'u sempre aviza maluk emprezáriu tuir mentalidade ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u apresia liu inan-ferik amang-katuas sira merkadu ne'ebá, fa'an sasán dois ki'ikoan, fa'an sira-nian. Tanba ne'e mak setór privadu preokupa tebes. Bainhira ita ko'alia ekonomia nasionál, ko'alia setór privadu nasionál, se ami mós sei kontribui hela hanesan broker, ho tan apoiu polítiku sira balu nian, ita konta loos ekonomia nasionál ho sé? Ita setór privadu ko'alia turizmu não, deskulpa. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak diálogu ida-ne'e sei ko'alia katak setór privadu atu lidera kresimentu ekonómiku, hanesan ohin maun boot hatete halo reflesaun. Presiza halo reflesaun ne'e sériu. Para husi parte ami-nian mós tenke hatene, ami kontribui mós ba balu la di'ak ba ekonomia rai-laran. Ita ko'alia mós dezafiu, dezafiu klásiku ne'ebé ita hatene, lejizlasaun sira ne'ebé ita komesa ajusta ka hadi'a daudaun, burokrasia ne'ebé presiza diminui duni, no ida ne'ebé importante liu, mak finansiamentu no nia rekizitu sira. Ko'alia kona-ba oportunidade investimentu, investimentu setór primáriu, agrikultura, pekuária no peska, ne'ebé sei oportunidade boot tebes hodi bele setór sekundáriu, indústria, no setór tersiáriu, komérsiu, ho ita-nia produtu rasik, hodi garante seguransa alimentár no sustentabilidade ekonómika. Investimentu iha setór sekundáriu, indústria de alimentus e bebidas, ai-han no hemu sira. Ba nesesidade rai-laran, hodi diminui importasaun, no mós bele haree ba esportasaun, liuliu produtu orgániku ne'ebé iha vantajen boot ba ita. Investimentu setór turizmu, sira ne'ebé ho karakterístika ita-nia rasik, bazeia ba kultura no istória ita-nia iha rejiaun ida-ne'e. Investimentu sira ne'ebé konsidera estratéjiku hanesan PPP, governu setór privadu nasionál sira, bele área transporte aéreu, transporte marítima, transporte terrestre, jestaun aeroportu, portu, konstrusaun abitasaun imobiliária, fasilidade saúde, petróleu, minerais, enerjia renovavel, no seluk. Bele mós, desizaun ruma polítika governu nian, setór privadu bele investe. Rekomendasaun ba reforma ekonómika, ami identifika ona pontu fraku ou frajilidade sira. Ami setór privadu rekoñese ami-nia parte, no ami mós haree hetan parte husi governu, ka instituisaun ou órgaun Estadu sira-nian. Hanesan mós governu hatene ami-nian. Tanba ne'e, Ami hanoin, ita presiza onestu, hodi bele lori ita hotu sai husi situasaun. Ohin husu atu ko'alia kona-ba reforma ekonómika, ho respeitu ba señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Ministru Relasoens Ekonómikas, señór Banku Sentrál. Ami ita presiza deklara reforma ekonómika. I ami propoin ita reforma ekonómika X ba inovasaun, produtividade, reziliente no sustentável. Tanba saida mak dehan ekonómika X? Atu ko'a hotu burokrasia sira. Lei no dekretu-lei sira bele ajuda investimentu no negósiu. La'o ba broker sira, hametin nia komunikasaun, hametin nia konfiansa, hametin nia parseria, atu setór privadu bele duni lidera kresimentu ekonómiku iha ita-nia rai. Ikus liu, ha'u lori maluk emprezáriu hotu nia lian, atu hato'o ami-nia apresiasaun aas ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba esforsu tomak hodi hadi'a ita-nia ekonomia. Onestamente, ami hakarak hato'o Maun Boot katak ami la mai atu diálogu ho Maun Boot. Tanba ami hatene katak Maun Boot hatene no sente preokupasaun hotu ne'ebé setór privadu nasionál hasoru. Ami hotu nia prezensa ne'e atu fó tan informasaun ruma karik Maun Boot seidauk hatene. No iha membru governu sira hotu nia prezensa iha ne'e, ita bele ko'alia di'ak liu. Ami hotu ne'e presiza Maun Boot nia apoiu, rona no simu orientasaun ruma husi Maun Boot. Atu bele lori setór privadu nasionál ba oin forte liu, hodi bele lidera duni ekonomia ida iha ita-nia rai. Señór Primeiru-Ministru no maluk sira hotu. Ami-nia espetativa boot liu mak atu setór privadu nasionál labele hela nafatin hanesan parte ida husi problema ba nasaun, maibé atu sai parte ida husi solusaun ba problema ekonómiku ne'ebé ita-nia rai hasoru hela. I ohin, señór Primeiru-Ministru, Maun Boot, halo afirmasaun ida: frajilidade la'ós permanente. I ami espera katak labele permanese. I tenke sai husi situasaun ne'e. Obrigadu barak ba maluk sira hotu nia atensaun. No husu deskulpa karik iha intervensaun, liafuan ruma sala ka la monu ita-boot sira nia laran. Tanba ne'e diálogu ida, ita presiza ko'alia ba malu, fuan ba fuan. I ha'u mós konkorda ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, bainhira husu atu diálogu, Señór Primeiru-Ministru orientasaun, diálogu entre timoroan de'it. Haree de'it nia laran, ohin haree ba sira sira. Aproveita okaziaun ne'e, Maun Boot, atu entrega ami-nia planu estratéjiku ba ita-boot, 2022, 2032. La'ós planu ida perfeitu, halo bazeia ba ami-nia esperiénsia rasik. Enkontru sira, haree ba situasaun jerál setór privadu nian. Ami matenek balu iha Kámara Komérsiu, ami vise-prezidente ba asuntus dezenvolvimentu ekonómiku, planu estratéjiku, doutór ida, ami husi nia kompila ami-nia planu estratéjiku ne'e. Programa balu la'o tiha ona, mas aproveita okaziaun ne'e hakarak entrega ba ita-boot. Maun Boot bele mós selain katak setór privadu mós objetivu ruma, target ruma. I la sees husi planu estratéjiku governu nian, no programa novu governu konstitusionál. Ne'ebé ho rai ka, ha'u konvida hela doutór Hernani, doutór Hernani ne'e kala, kala mai liu. Timoroan ida, Maun Boot, ami-nia planu estratéjiku sei ho inglés de'it, tanba termu balu ne'e hetan sira, tradusaun sei la'o hela. Ne'ebé depois ami sei entrega nia tradusaun iha Tetun, maibé ami ne'e ho inglés. I ami aproveita vídeo ne'e hakarak entrega ba Maun Boot. Obrigadu, maluk sira hotu nia atensaun. Karik ami konvida. Di'ak, obrigada barak ba señór Prezidente CCI-TL, di'ak, hanesan hatene ona. Ne'e, sei tama fali sesaun entrega relatóriu planu estratéjiku ba Exelénsia Primeiru-Ministru, CCI-TL nian. Ao mesmo tempo, husi MECAE rasik, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru sei entrega MECAE nia relatóriu peskiza ligadu ho integrasaun ekonomia nian ba Exelénsia Primeiru-Ministru mós. Ita konvida mós señór Governadór, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru dois, atu bele mai asina mós relatóriu. Señór Prezidente Kámara de Komérsiu Indústria, maluk sira tomak, ohin ikus ona señór Jorge Serrano, husu deskulpa, liafuan balun keta la tama karik iha ita-nia fuan. La tama. La tama, tama. Ita han tama. La tama. Sim, senhor. Muito bem. Simu ita-boot sira-nia strategic plan. Problema ohin ne'e katak governu, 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 deskulpa, la iha. Ita hotu iha devér, responsabilidade atu haree saida mak sala iha komunidade. Krítika i autokrítika la'ós atu hetu, atu hadi'a. Se ita la kritika malu, ita dehan, oh, ita di'ak kala de'it, di'ak kala de'it, yang penting saka simu osan. Jadi, ami simu ho fuan boot, krítika ne'ebé ami bele hetan husi setór privadu, tanba imi hamutuk tiha maka planu ida-ne'e, planu saida mak sala ita ko'alia ba malu. Saida mak di'ak ita dehan muito bem. La'ós fali fó obrigadu ba malu, tanba ita kompromisadu ne'e. Fó obrigadu ne'e, a polítika dehan bintang ida ba ita-boot, entaun fó obrigadu. Ne'e hotu misaun. Ne'e duni maka, konvida nafatin ita-boot sira atu hanoin nafatin. Tanba, bainhira ita hahú, foufoun ita bele hanoin di'ak halo, mas ne'e dezafiu sira-ne'e, problema sira-ne'e sei mosu nafatin, i la'ós ema sira-ne'e resolve, mas ita resolve. Mas ne'e de'it, por favor, ha'u konvida ita-boot sira ba kafé iha sorin ne'ebá. Obrigada barak, Exelénsia Primeiru-Ministru. Ne'e Sua Exelénsia temi ona, ne'e, ita sei kontinua fatin sesaun tuirmai, parte dahuluk nian ne'e, sei hafoin de'it ita-nia break, ne'e, fó sumáriu barak de'it, ne'e mós iha relatóriu husi MECAE nian, ne'ebé mak ami sei publika iha website MECAE nian, ita hotu bele asesu, ligadu ho benefísiu husi Timor-Leste nia integrasaun ba iha rejiaun, iha ASEAN, no mós ba iha Organizasaun de Komérsiu iha nivel globál nian. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia tempu, partisipasaun, atensaun, ita sei kontinua. Meia hora de tempu. Obrigada barak. ita-nia ne'e parte ema. Iha barraka sira ne'ebé prepara ona, iha parte espozisaun nian.